Inilah keseruan di pantai Toronopi. Jadi segala fasilitas di sini tersedia ya. Jadi untuk teman-teman yang ada di luar pantai Toronopi, Kabupaten Konawe, jangan pernah ragu untuk tidak mendapatkan fasilitas, karena seperti yang saya jelaskan tadi, bahwa di sini ada speedboat, banana boat, ya. Ada juga gazebo-gazebo, ya. Di tempat-tempat duduk. Tidak, balik ini helm. Ada bot. Jangan barang 2 orang. Terus mana 2 orang? Naik. Udah lama itu. Udah. Ini bahaya tuh pakai juga betulan. Seluruh temanya. Lagi dah. Udah buka. Ada aja kayak orang kasihan, Pak.